Быйыл арттотур айны 6-чы кюнюнде 24-чю номер бла чыкъгъан «Къарачай» газетни 4-чю бетинде «Сиз билемисиз?» деген рубрикада билим сынау басмаланнган эди. Къарачай-малкъар адабиятны, маданиятны, санатны иги билгенлерине ышана, 12 соруудан къуралгъан билим сынауну окъуучулагъа теджеген эдиле. Салыннган соруулагъа биринчи тюз джууап берген юч сохтаны юслеринден да газетде джазып, суратларын да басмалап, хар бирин хурмет къагъыт бла саугъаларыкъларын билдирген эдиле. «Къарачай» газетни баш редактору, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Ёзденланы Магометни джашы Альберт газетге къаллай соруула басмаланнганларын ачыкълады. Соруула къаллай соруула эдиле? Биз сабийледен не затны излеп, къалгъанлагъа да не затны джетдиралсакъ деп оноуубуз бар эди. Аланы къысхасы бла мен сизге окъуюм. Сёз ючюннге, «Хасаука Умар» деген джырланы сёзлерин, макъамын да Семенланы Къалтурму джазгъан, Байрамукъланы Кючюкмю джазгъан, огъесе Къочхарланы Къаспотму джазгъан деп джазабыз. Экинчи, «Джаралы Джугъутур» деген поэманы Къырымшаухалланы Исламмы джазгъан, Мечиланы Казимми джазгъанды, Акъбайланы Исмаилми джазгъан? «Къара кюбюр» деген романны Аппаланы Пилалмы джазгъанды, Кёбекланы Пилалмы джазгъанды, Аппаланы Хасанмы джазгъанды? «Минги тау» деген джырны Дебе улу Кючюкмю джазгъанды, Багъыр улу Къаспотму джазгъанды, Семенланы Исмаилми джазгъанды? «Ленинни юсюнден таулу поэма» деген чыгъарманы Байрамукъланы Халиматмы джазгъанды, Къулийланы Къайсынмы джазгъанды, Сюйюнчланы Азаматмы джазгъанды? «Аманат» деген романны Лайпанланы Сейитми, Хубийланы Османмы, Къоркъмазланы Кёккёзмю джазгъанды? «Таулада таууш» деген романны Ёртенланы Азретми, Орусланы Махаметми, Къобанланы Дахирми джазгъанды? «Къарчаны юйдегиси» деген романны Байрамукъланы Фатимамы джазгъанды, Байрамукъланы Халиматмы джазгъанды, огъесе Къагъийланы Назифатмы джазгъанды? «Кюмюш акка» деген повестни Тебуланы Хыйсамы, Батчаланы Муссамы, Кёбекланы Пилалмы джазгъан? «Кёкге термилип ёсген наратла» деп башланнган «Ата джуртум» деген джырны сёзлерин, макъамын да Ёзденланы Сапармы джазгъанды, Боташланы Русланмы джазгъанды, Къочхарланы Маратмы джазгъанды? «Къарачай» деген поэманы Батчаланы Баширми джазгъанды, Мамчуланы Динамы джазгъанды, Чотчаланы Аламы джазгъанды? «Огъурлу» деген пьесаны Батчаланы Абулкеримми джазгъанды, Эбзеланы Шахарбийми джазгъанды, Байкъулланы Даутму джазгъанды? «Айтугъан, дочь Карчи», «Айтугъан, Къарчаны къызы» деген биринчи къарачай-малкъар балетни музыкасын Къарамырзаланы, Ногъайлыланы Маджитми, либреттосун Байрамукъланы Халиматмы джазгъанды, Байрамукъланы Азретали бла Кечерукъланы Байдыматмы джазгъандыла, Къочхарланы Марат бла Шаманланы Медихамы джазгъандыла деген ма быллай сорууларыбыз бар эдиле да. Алагъа Аллахха шукур, джууап берген биринчи сабийле болуп, ол джазылгъан кюнюнде огъунакъгъа, артда талай письмо келдиле, талай телефон звонок, биз да къалып кетдик, джетишалмадыкъ. Газетге кеч келген эдиле дегенле да болдула. Алай болса да, бизни башха мадарыбыз джокъду да барысын да джыйып къояргъа. Алагъа да джюрек разылыгъыбызны билдиребиз, ол телефон бла бизге къонгурау ачханлагъа да. Ана тилибизни, адабиятыбызны, маданиятыбызны, санатыбызны сюйген, аланы сакъларгъа, айнытыргъа джораланнган ишге къошулгъанла, Къарачай-Черкес Республиканы миллет ишлерини, кёпчюлюк коммуникация бла басманы юсюнден министрини борчларын толтургъан Эресей Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу Хубийланы Хызырны джашы Ислам, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешини правлениясыны тамадасы, милицияны отставкада полковниги Боташланы Даутну джашы Сулеймен хаджи, Эресей Федерацияны МВД-сына Зеленчукский деген районла арасы бёлюмюню ветеранларыны совети бла джамагъат советини председатели, милицияны отставкада майору Батчаланы Билалны джашы Мухат, «Къарачай» газетде редакцияда ишлегенле. Ёзденланы Альберт билим сынауда хорлагъанланы атларын, тукъумларын да айтып, саугъалады. Бюгюн ма былайгъа келгенле Правокубан посёлокну орта школну къарачай тилден эмда адабиятындан устазы Кийикланы Белла Абдурахманны къызы. Правокубанский посёлокну орта школуну биринчи классыны сохтасы Бадахланы Арина. Черкесск шахарны экинчи номерли орта школуну къарачай тилден эмда адабиятдан устазы Заузалланы Фатима Абдурахманны къызы. Черкесск шахарны экинчи номерли орта школуну тогъузунчу классыны сохтасы Байчораланы Джамал. Важная элни орта школуну къарачай тилден эмда адабиятдан устазы Темрезланы Алина Билалны къызы. Важная элни орта школуну 10-чу классыны сохтасы Темрезланы Аланея. Хорлагъанланы саугъалагъандан сора сыйлы къонакълагъа сёз бердиле. Хубийланы Хызырны джашы Ислам «Къарачай» газетни редакциясы ана тилибизни сакълаугъа, джакълаугъа уллу юлюш къошханын, керекли иш бла кюрешгенлерин черте сёлешди. Соруулагъа тюз джууап бергенлени алгъышлады, махтау къагъытла, кеси джазгъан китапланы да саугъа этди. Аллах разы болсун. Бек ариу чурумгъа чакъырдыгъыз. Биринчи кере келмейме. Кетген джылда болгъан эди быллай конкурсланы ахырында адамланы чакъырып, ол хорлагъан сабийлени да алгъышлап этесиз. Аллах разы болсун. Бек уллу джумуш этесиз. Бери келирими алды бла сагъыш этдим да, тилни сакълагъанла кимдиле деп, кес-кесиме аллай бир соруу сордум. Тилни сакълагъанла джазыучула, назмучула, газетибиз, «Къарачай» газетибиз. Алай а аланы барыны да аллында тургъан, мен ангылагъан бир зат барды. Устазла болмаса, ол тил сакъланныкъ тюлдю. Мен ма кёп болмай, первый шахтада бошагъанма, мен алайда Орджоникидзевский школагъа чакъырды да, Ёлмесхан Умаровна деп, ана тилден юретген, Агбаева, Агбайланы Ёлмесхан Умаровна. Ол мени окъутхан да этмегенди. Мен окъугъан заманда ана тилде окъугъан дерсибиз да болмагъанды. Ол алай орус школа эди. Энди къарачайлыла да кёп болгъанла, ана тилден да берелле дерслени. Чакъырдыла, билгенигизча, бир талай китапчыкъ мен да чыгъаргъанма. Аланы азбар айтдыла ол сохтала. Кёлюм да былай кётюрюлдю, алай а ол уллу текстлени мен кесим да билмейме, аллай бир унутхан да этгенме, аланы азбар айтдыла. Джюрек разылыгъымы билдиреме ол устазгъа, ол сабийлени алай ана тилде кескин, ариу, акцентсиз. Аланы ичинде орус сабийле да бар элле. Орус сабийле къарачайча юренип, назмуланы айтханла барла. Ол бек, бек сейир затды. Сейирлиги неди? Биз кесибиз тилибизни унута тургъан джерде башха миллетледен тилибизни билгенлеге бек къууанабыз. Бюгюн кюнде устазланы иши бир да уллуду, магъанасы да бир да уллуду. Къазауат халда къарасакъ, тилибиз тас бола тургъанын, къазауат бара турады да, аланы сакълагъанын передовойда тургъанла устазлалла. Ол себепден сизге джюрек разылыгъымы билдиреме, устазла. Аллах разы болсун. Сиз этмесегиз, бу чурумла да боллукъ тюлдюле, былайгъа, ма быллай ариу деменгили сабийлерибиз да келлик тюлдюле. Эм магъанасы да не затды, ол тилин ана тилде юретип, сиз ол затны этип кетгенигиз тамбласында сакълагъан деп анга айтады. Биз уллу трибуналадан, джер-джерден тилибизни сакъларгъа керекди деп сёлешип айланнганлыкъгъа тил сакъланныкъ тюлдю. Устазла керти кёллери бла иннетлерин да алай тюзетип, идея амалтын сакълайыкъ деп кюрешген джерде сакъланады тил. Ансы сагъатланы 5-6 сагъатда этерикле. Бюгюн кюнде 2 сагъатны ичинде тилни сакъламакълыкъ бек къыйынды. Алай Аллах разы болсун. Заманыгъызны да зыраф этесиз демейме, Аллах айтса, Аллах кеси сууаплыгъын берир. Тилни сакълагъанда бек уллу, динни сакълагъанча бир магъанасы бар. Сау болугъуз. Боташланы Даутну джашы Сюлеймен хаджи кесини, Къарачай-Алан халкъ бирлешини атындан да хорлагъан сохталагъа, аланы устазларына разылыгъын билдирип, махтау къагъытла берди. Аллаху Таала сууап базманыгъызгъа салсын этген къыйыныгъызны, этген джумушугъузну. Бусагъатлада Альберт ол сорууланы, газетде басмаланнган сорууланы талайын тизип, хапарын айтды. Кесим айтып баргъан сагъатда кесим ичимден джууап берип бардым да, но, тюзюн айтсам, экисине джууап табалмадым. Аллах разы болсун сизге, устазла. Сабийлени ма бу кюннге джетдирип, толу джууап берип, бюгюн кюнде саугъагъа тынчлы болуп келгенсиз да былайгъа. Аллах мындан ары да узакъ джылланы бу ишни юсюнде саугъала да алып, кесигиз да къууанып, миллетни да къууандырып джашар насыпны Аллах берсин. Бусагъатлада Альберт айтханлай, тилибиз, Дина да айтды, тилибизди байыбыз, тилибиз бла келеди. Адабиятыбыз да, маданиятыбыз да, небиз да, джоругъубуз да, сыйыбыз да аны бла келеди да. Аллах мындан ары узакъ джылланы тилибиз сакъланырча сизни юсюгюз бла да, къайдам, аталаны, аналаны юсю бла да, узакъ джылланы сакъланырча, тас болмазча, ол насыпны Аллах берсин. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, «Къарачай» газетни джангылыкъла бёлюмюню тамадасы Мамчуланы Тариелни къызы Дина ана тилибизни байракъча алда джюрютюрге керекбиз деди. Дунияны башында эм уллу насып неди? Адам кесини джуртунда джашаса, кесини тилинде сёлешсе, Къайдам, аны кибик джууукълары, тенглери бла рахатлыкъда джашаса, аны ким да насыпха санарыкъды. Бизни миллетибиз кёп къыйынлыкъ кёргенди. Ол себепден бюгюнлюкде бери къайтып келип, ёмюрден бери ата-бабаларыбыз джашагъан Минги тауну этегинде бюгюн кесибизни тилибизде сёлеширге, аны юсюнден айтыргъа, аны айнытыуну джолларын белгилерге эркинлигибиз болгъаны ол баш насыпды. Ма биягъында орусу бек тап айтды. Бюгюнлюкде аскерчилени алларында баргъан аскер башчыла къарачай тил бла къарачай адабиятдан окъутхан устазладыла. Аны ючюн сизге уллу бюсюреу, сыпас этерге тыйыншлыды. Фатима, бек иги адамса, мен сени эртдеден бери таныйма. Студент джылларыбыздан бери, андан бери кертилик таныта, миллетинге халал къуллукъ этип, ишлеп келесе, мындан ары да кёп джылланы ишлерге Аллах сеннге кюч да, къарыу да берсин. Амин, Аллах. Ма бу ёсюп келген сабийле, байракъны тутханча тутугъуз ана тилигизни. Ана тили болмагъан халкъ дуниядан тас болуп кетеди. Ана тили болмагъан халкъны сыйы да джокъду, аны киши джугъуна да санарыкъ тюлдю. Биз ол сыныкълыкъны Азияда сынап келгенбиз. Мындан ары тилигизни кёз гинджигизча сакълагъыз. Хар кимге да айтыгъыз, юретигиз, сабийле билсинле. Сабий заманында адам кёп тилге юренеди. Бир тилни билсем, бир тилге тапсызлыкъ боллукъду деп акъылыгъызгъа келмесин. Ма былай губкачыкъча сабий акъыл, джаш акъыл беш тилни да, алты тилни да, джети тилни да билликди. Не къадар кёп тилни билсегиз, ол къадар билимигиз терен боллукъду. Эм алгъа тиллени аллында ана тилигиз барсын, ол сизни дууагъыз болсун джашауда. Къобанланы Махмут бла Лепшокъланы Хусей Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэтлеридиле. Газетде эртдеден бери ишлейдиле, аны хар ишине да тири къошуладыла. Ала да билим сынауда хорлагъанлагъа кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Батчаланы Билалны джашы Мухат джамагъат ишлеге тири къошулгъан адамды. Ол да бюгюн чакъыргъанларында сюйюп, талпып келгенди. Тилин сюймегенни, миллетин сюймегенни, къралын сюймегенни Аллах сюймейди. Аллах этген муратларыгъызны берсин. Ма бизни, сизни ма тукъумланы немелерин мен ма «Къарачай» газетде, телевизорде, ма бизни ала кёргюзтюп, былай кёрюп турама. Былай башха затланы юсюнде да. Ма бу этилген затла бла тохтап къалмайын, мындан алда, ары да, къуру бу ишден сора да, былай, башха ишле, кесигиз ма бу ишлени унутдурурча, энди къара, тили бла динин немесинден уллу зат болмаз, ол первостепенныйди. Ну, аны бла тохтап къалмай, къалгъан затлагъа да кругозоругъуз, къалгъан затлагъа да немегиз, кърал затла барла, тюрлю затла барла, не тюрлю, иги джаны бла. Былай, къалай айтайым, Аллах болушсун. Этген муратларыгъызны Аллах берсин. Юйюгюзден, юйдегигизден Аллах къууандырсын. Главное, Аллах саулукъ берсин. Телевидение, ма газет, барын да, былай миллетге да, ма бу неметден да этилген затланы барын сиз болмасагъыз, ма бу телевидение, ГТРК, «Къарачай» газет, киши да билмей, джукъ да билмей къаллыкъды. Аллах сизге да, ма коллективге, Альберт, сени коллективинге да Аллах кёп джыл джашау берсин. Аллах мындан ары да ма бу барыула да бек нормально, бек ариу ишлеп, бек ариу неме этесиз да, мындан ары да Аллах кёп джылланы неме этсин, Аллах. Аллах разы болсун. Джыйылыуну ахырында газетни баш редактору Ёзденлени Магометни джашы Альберт «Сиз билемисиз?» деген рубрикада билим сынау басмаланнганлай турлугъун айтды. Келген къонакълагъа да ыразылыгъын билдирди. Дунияны башында болгъан миллетле барысы да къарнашбыз, эгечбиз барысы бла да. Аллах бир-бирибизден барыбызны да айырмасын. Алай болса да, хар ким ол Аллах берген затын сакъламаса, джакъламаса, ол заманда биз дуниядан эрип, джокъ болуп кетген этерикбиз. А ол, мен ангылагъан бла, адамгъа къой эсенг, Аллахха да къаршы баргъан иш болады. Эришиулени тамалын чыгъарып кете башлагъаныкъда сагъышландым. Быллай джыйылыула кёп бола турсала, ана тилибиз, адабиятыбыз, санатыбыз унутуллукъ тюл эди деп. Газетни къуллукъчулары керти уллу керек ишни этгенлерин барыбыз да ангылайбыз. Алагъа мындан ары да ишлеринде уллу джетишимле, джашауларында саулукъ, эсенлик теджейбиз. Бу ишни да ызы къалын болсун дейбиз.